Hello guys, welcome back to my channel. Tunia hi ka thilbol di chule, vlog ho jong hilou, mukbang jong ahipon na. Tu masang jep a video ka post pa, chungchang thu kasei got ahin, lungset tah in video abul a kona chai tah khan in vetpi diuvin kahin temme. Tua kasei nom chu ahile, tu chunga ka video post pa chu mi jong na, asusa aumpoi, toukhom na bep tiang chu nana gel thei u ahin. Hijongle chuni chu kei jong hi kaga chen, thudong, thu ho kadoh min tamtah um in tin kadoh got. Ahivang ama hi aumchan hi kavet le hin, thu kisei le aboi ding kahet jeh chun na, machang kadong man pon. Kadong jongle akan lou ding kahet jeh chu kadoh lou ahin na. Lungset tah in ana hethem uvin lang. Tua hi, ama hi adam nai ahin na. Chang chu kache thei lou ahin, kache thei, ahung damdoh phat le kache ding. Thu hung kadoh got ahin, ama jong alunggel jong tamtah anei in na. Chujong chu ahin seipi ding, aban le hin, aloipa toh chun ana kitepna ho tamtah aum in na. Chujong chu, abol got ho jong, ti kei koma ahin sei in, chu hile nikhat ni le hin kache phat le hin, chu jouse ahin sei ding, nangho jong nasei nom nanei uva le hin, lungset tah in, comment section a hin sei leu chun ken jong, kache ni phat le chun na, kahin bol ding ahin, lungset tah in, hin hethem teitei uvin tin kahin temme, video la hin chaisah taute le.